Kardom don marli atum. Lasi election arni abangke ilitum nangtebokpik hangyang lo. Lasi nanglitum komat aphanlo ning kachingsam nai. Neli kaprek kaprek adim ke pudam athai ave lapen jongdam athai ave. Setame ilitum dak Diphu LA pen ke langdamlo pulotangte inut deserving mate atheng pulotangte komatlo ma bangte lake akehai J.I. Kathar henlo. Neli ahin pen pudamji pulotangte alangliphan setame batai isi ke chance pinangji ma pu. Athe kaprek kaprek a-party atum ke ilitum thekponlonglo, alangtum council ta ingni longpiklo, council ta chari longpiklo, lapen ke Karbi Anglong ta pine longpiklo, chepahimphu longpiklo. Lasi ilitum akaprek a-party, regional party aphan setame ilitum a-chance pinangji. Lasi neli ahin pen langdamlo pulotangte alangli ke inut IAS kethek ta do, lapen ke alangli inut sidha sidhi amonit. Alangli politics along, career along punon, ajat punon ilitum langlo pulotangte alangli phangphung kek papeng papang itum theklongle. Alangli sidha te sidha, lapen alanglitum akemang kopima, alanglitum along kopisi a-protocol ma, labangso atengsi alangli ke klemvet lapen damvet abangphu. Lapusi neli kamatha ateng pulotangte kethek ahin le langdam punon, kachini ahin le langdam punon, alangli henlo. Lasi alangli inut deserving candidate lapen ke ilitum theklong. Alangli Diphu pen langdamlo pulotangte inut ingtangklong khangyang lapen ke kehai sitame angring dojot khangyang. Lapusi neli ke kaprek kaprek alam apot kali sitame inut kethek kere lapen ke deserving pulotangte alangli ta inutlo. Kaprek adim neli chinidamde sitame Diphu pen abangke alangli henlo. Lapen ke ilitum thekponlong. Rat atum sitame aning chethepik chethepik khangyang. Rat atum aning chethepik. Lasi ilitum thekponlong alangli along rat sitame do. Lasi ilitum thekponlongji kaprek kaprek a-political party along abangke. Ilitum thekponlong tangka ajoine pen chot athek. Halatum along monit do, asuri suri do tema, ave pu aphan kalide, monit asuri suri do halatum along ta. Sitame ilitum mat chini. Athe halatum along ke ruling party pulo tangka dolo lapen ke tangka masa bak longdun chom mene, pine avarsai sa bak longdun chom mene pusi penang an atum chetodunlo. Lapen penang an atangka kedo, tangka maha kedo atum sitame ruling party pulo mo pine contract punon ajat punon alangtum alongsi chokhan pulo. Halatum alongsi bordunpetlo lapen dunpetlo lapen kethe keding atum an sitame kethek atum an sitame. Sitame ilitum hapu itum akehai J.I. Kathar a-party an langdamlo bangte hapu anat ke mat atumlo kedo. Hadak tangka ke-ong atum ave. Haladak bahari bahari arleng kethe atum cherapdun abang ave. Setame mat atumsi kacherapdunlo pulotangte, kacherapdun lake non ason nangli lapen neli. Kavedet atum, rong aso atum, rat atum. Alangtum pi apotlo ma pulotangte, alangliphan aning kachethe do binong. Je det Karbi Anglong nanglarji nanglarle, nangpacheprek nangpacheprek pre, khei aphan ning isi padoi padode ta alangli henlo pu aning chethe pensi. Auto chovek chot atumsi alangli longdunlo. Alangli along kedun atum anke tangka longdunpikji longdunthupji pu aning kethe pen le kedun kali. Alangli along kedun atum anke neli sakuri longdunpo, ma neli hem rengdunpo pule kamatha pen le kedun kali. Kopi aphanlo pulotangte khei paprangpo, khei chingthurpo, lapen ke khei ansose kangtui angdeng ledunpo lapen ning isi dopo pu kamatha pensi. Mo nesomar nesomar atum rengdunpo lapen jokvanpo pu kamatha pensi alangli along ke rat atum ke chetodunlo. Komane abangke hai chobai chot abang. Komane abangke din hajira arni kangdapdun chot abang. Mane abangke auto chovek chot abang, lapuson atumsi alangli along cherapdunlo lapen ke alangli along suri suri amuluk do. Lapusi alangliphan aning kachethe dam abangke lahenlo rat atum abangke. Lalo, laso apot ajoksi pini arni ilitum APHLC aphan abangke aning kachethe arat abangke dopiklo. Pini arni alanglitum aphan langdunlo pulotangte meeting mei kedo sitame alangtum bahari bahari ahem ave, lapen ke hem konglong bahari bahari ave. Alanglitum ke field along totphrong pensi doji. Setame halabangso field along totphrong chot. Kangni adim luxurious ave, suki keme keme ave, kecho kejun aphan akeme pi thekthe. Setame alangtum along la-an avedet setame rat atum ke chetodun. Lapen ke arni keso along setame alangtum along chingtangdun. Pi apotlo pulotangte aning kethe. Lapen ke neli kachiningri pen abangke lahenlo, APHLC atum setame labangso rat atum aning kethe abangke aning parunredet nangji pu abang, aning pa-oi-edet nangji pu abang. Rat atum alangtum aning chethepiklo, arni arve ta chingtangdunlo. Tangka maha longdunde setame aphi aphi hungdunlo, methang jangthu chethai chot setame dunlo. Labangso aning kethe abangke alanglitum pavir longledet nangji, aning parun longledet nangji, aning pa-oi longledet nangji rat atum. Kali pulotangte kopilo ma pulotangte lake hala itum thekponlongpo ASDC atum aphan sonpo. ASDC atum aphan pini arni komane ingnim damhak abang do ma? Komane chubutphu abang do ma? Amen aman ta en ingtungte lapen en abang ta ave ASDC aphan ke. Kopi apotlo pulotangte pini arni sitame ilitum thekponlong, press media along paklangpon-etlo, nanglitum a-video sitame thekponlongji. Candidate longthu adim ta Signature lap lo tadi. Lasi la AICC a-vote abang ke konatsi kedampo pen komat aphansi nanglitum campaign kono so. Laba BJP lo, thanda. Government kachari. Government kachari. BJP aphansi support po. Latum aphansi. Alanglitum pisi pulo ma pulo tangte alanglitum a-vote san ke BJP alongsi dun dampo pusi pu. Athe pi pulo tangte ruling party ke latum lapen lamchak tang pi-etlo lapen hemprek ke latumsi vanpo tang ho, ASDC atum non iputhu abang ke. Konatsi rat atum aning kachethe lang, lahar latum aphan ke ove 10, ove 20, ove 100 ta ASDC aphan ke aning chethe abang avelo lapen ke ASDC ke kijutlo. Pini arni ilitum thekponlong alangtum komat penlo angko alliance kedothu aning ke arlo arlo pen ke alliance alam nangjuipo, komat penlo tangte BJP pen. Lasi alangtum a-vote san ke BJP alongsi dampo tho. Nomination file tame alangtum si withdraw lap. Pi pulo pulo tangte BJP aphansi pahaipo tang ho. Pi akamatha pen abang te lake matha dam meme lo, kopilo pulo tangte hemprek akemang pen kali lake. Arlo arlo pen kelangdamlo pulo tangte akaprek kaprek dopiklo ladak. Everything, pilo ma pulo tangte money speaks pe de. Money speak, money talk de. Ajat le pudamon tangka henlo kaningje. Lasi non abang alangtum si withdraw laplo, lapen ke BJP anatsi alangtum a-vote kedampo pulo lapen hemprek ta BJP atumsi vanpo tho. Kevanji pu asonte ningkan ko-an alangtum hahon-etlo. Ningkan ko-an alangtum dak Karbi, pene government solai-etlo. Alam chak ke nangpi tema, ahemprek konatlo, komantulo van nang ke. Hemprek kevanji atum ke Karnataka, Kerala si damlaplo. Pi pulo pulo tangte hadak pensi hemprek vanpo. Ilitum hemprek ke natsi kevan thek alang. Hemprek pulo tangte la pi apo pen chekakpo, hem kaprek chekimlo pulo tangte lahenlo hemprek. Lasi hemprek ke latum ke alam cholo. Lahenlo, lasi ning kachethe ta avelo lapen ke ASDC ke momo tengtang un-elo laso ateng pu tangte. Thik lapuson thakthaksi, jongsi APHLC atum sitame rat aphan aning kepaduk, aning kepa-oi dokok pulo tangte mo arnisi ke laso nangmandetji. Elomso aphan alangtum power do ta thek mene. Ingthur vur chingthur vur det ta thek mene. Sitame jongsi rat atum jongsi aning ke-oi, aning kekeklo pulo tangte mo ove 100 ta chingthur un-elo. Lasi non sitame, APHLC anta kachiningri abang ke lahenlo, rat aphan abang aning pa-oi longledet nangji, pabop longledet nangji. Lasi ilitum thekponlong, kedamtang arni sitame alangtum angbong kacheyong do, lapusi neli ke kaiketa criticize dun. Kopi apotsi ka-criticize dunlo pulo tangte, alangtum pachepakeng nang. Alanglitum pachepakeng nangpo aphan. Rat atum ke athe pi apot ma abang pulo tangte alangtum aphansi cholang phronglo. Lapen ke alangtum aphansi ning chethelo. Apotsi alangtum aphan, rat atum aphan aning papa-oi longledet nangjipo aphan. Criticize dunlo pulo tangte alangtum akechokche chechinipo ma pu. Alanglitum ra media athengno vang pen lahin lahin chesorsar selo ma pusi neli mathalo. Lasi criticize dunlo lapen alangtum chepakenglo, mesenlo. Lasi ke-criticize dun ke lake nelitum ke akamlo. Athe pi apotlo pulo tangte monit aphan ke criticize chetche pulo tangte alangtum chepakeng thekthe. Lahenlo. Lasi neli kachiningri abang ke. Lalo lasi itum kevangjilang arnisi chinidunpo, kopi koson plangji ma pu ke, sitame non amat abang ke ilitum thekponlonglo, ASDC atum aphan ke klangdak hangyanglo alangtum akemang ke. Kopi ahemprek lone sitame kopi to aning kachethe kedolang ne BJP aphan. Ningkan ko-an alanglitum sorkar chari-et pen jongsi van thekthe hemprek pulo tangte non ningkan ko-ansi pina helang. Non ningkan ko-ansi alangtum aphan chance pina helang. Lake ilitum nangli lapen neli matha nangji don atum. Lahenlo, lasi neli kaprek kaprek adim aphan abang nangchinine, sitame ilitum dak Diphu kelang damlo pulo tangte, malo well deserving pulo tangte, lake akehai J.I. Kathar alangli henlo well deserving. Neli nanglitum alangliphan vote pivek nangji, lapen nanglitum pilap nonpo aphan kali, athe democratic country apot nanglitum kadokave sitame chongvai me ajakong do, lapusi neli sitame mena jongjong opinion si paklangdunlo, isi langdamlo pulo tangte pu alam abang lam kaningje ahin punon, lapen kethek ahin punon. Kene, kene, chekene abang ke itum pajutkok lonang, kardom.